thekdamlo. Lason thakthak J I Kathar sangho ke hai. Ajahak alam ke baseless pusi neli pudamji. Please, during your tenure as a student, student hoi kedo ahut si nanglitum KSA kethak pen nanglitum je ladak social boycott Karbi hiam sitame nanglitum pachedam longle. Ya baru sitame pachedam longle. Lahai abang ke, this is a very black chapter in the history of Karbi Anglong. Labang ke as a student nanglitum kechokche. Itum, ilitum kemesen pu kenangan atum ke pulo, jasemet kaprek kaprek non inut banghini political ale aphansi labang ke hangju pusi neli abang pudam. Non itum abang ke chipulo thek kere itum pulo, itum koson Karbi akhei aphan aphrang ponji. Hala abang le nangli ningje mo. History le chipulo ke, ASDC aphan ta pudam lo, BJP aphan ta nanglitum kipu, atum aphan kipuji si ke-ong chola. Borijan pen chenglok, kadokave adui ahoi along, suluk sodak nangkedo. Ilitum kacherai kom thede komat asorkar lo, Congress asorkar atum. Rat ahin pen lamthe si arjudun itum abang lahenlo. Je pini jasemet labangso non Any Karbi Live pen labangso debate along jasemet pen an alam kevanglo, klanglo, lasi neli ahin pen karjudun lahenlo. Je pini itum ilitum kemesen pu kenangan atum ke pulo, jasemet kaprek kaprek non inut banghini political ale aphansi labang ke hangju pusi neli abang pudam itum. Athema pini non ladak kahuri sai atum pine pusitame main athepi alam jongsi langdam pule Karbi Anglong along ladak disturbance kevang si ma ladak ilitum pini le an kesung keboi kephunang komat ahut lo. Pini alangli J I Kathar akehai pen chenglok, Roton Engti pen chenglok lamthe paklanglo. Uttar Bolbil, Rongkut Hok, Kheroni tang halaso ahut komatlo ladak kevang. Komat asorkar ahut lo ladak bang akhei atum kevang. Pini Lahorijan pen chenglok, kadokave adui ahoi along, suluk sodak nangkedo. Ilitum kacherai kom thede komat asorkar lo, Congress asorkar atum. Lasi pini ladak lamthe kachepaklang kaningje. La-an chot Karbi Anglong chot le. Aphrang entire Assam amatsi gute North East amatsi Assam lo. Manipur pi apotlo kedamjui, Nagaland pi apotlo kedamjui. Meghalaya pen chenglok, Tripura pen chenglok, Congress atum kachari kechokche ajoine lake. Pini ning oi nangne lake, ahok pen alam si neli phurkimo, alam si lake puji. Congress atum kachari, lasi pini sitame labangso non kadokave ladak, non sitame ladak la, Karbi Anglong, jitu non Tuliram Ronghang, ilitum kachinghon CEM pen. Karbi Anglong arat alongle phelang kerai ponji aphan rat kapangrui aphan keklem kedam ahut puthot. Halaso kedamtang le kachari thekthe keklem kedam asonsi non puthot. Ladak keklem kedam ba la repeatedly halaso kebhul asonsi pini ladak keklem aphansi latum kabor-i pusi nelitum thekdamlo. Lason thakthak J I Kathar sangho ke hai. Ajahak alam ke baseless pusi neli pudamji. Je labangso solar project dolo pudamde. Osomar avedetji pu labang ke konat ahok ta internet along. Non pini dak kethe kiti MA BA college kacharli atum si do. Ako alangli, reply pipo. Alangli ningje lo. Je sager di luta bole osomar. Lake ladak ketok do jo, la neli le ningje li mo. Nelitum ketok tak ta. Ketok. The resulting smoke from solar panels could contain toxic metals and be inhaled by the nearby community. These toxic materials could harm the digestive, reproductive, and nervous system. Even a few solar panels may have a low toxicity level, but it still remains a health risk. Neli le ketok kali. Pini methang interest political ale aphan pusi alangtum ningje. Nelitum ke political ale aphan kali. Kechengsi tame laso alam nangji pusi neli statement along langlo. Je Karbi Anglong interest alam si ningjeji, pini advantage kecho-enji alam beda. Lapen non aphan itum thai advantage an thai de. Komatne dak poisa aphan kechojorji pen ale cho-enji abang do pute ne chine. Nangli ning chibi nangji ke you blame Congress. Congress aphan nangli blame, sa isi alam nangting, isi alam nangting neri. Pini ladak laso platform along itum kechi debate along kachingki longbom sitame, it is only because of the contribution that is given by the Congress party. Sixth Schedule punot, lapen jitu non Autonomous Council punot, lapen rat aning kehang atengsi Congress atum MOU, MOS chetoklo. Nanglitum ketok kechokche pu alam neli pupe. Je peace kevanji ajoine pen nanglitum belek belek lo MOU, MOS. It is for the interest of the parties who want to sign MOU, MOS. That's a different chapter. But Congress blind to this. Congress atum ke nangchedondunlo ke. Lapen hala Congress atum kechokche pen nanglitum aphan nangkebokji si ahir kedalang. It is during your tenure as a student. Student hoi kedo si nanglitum KSA kethak pen nanglitum je ladak social boycott Karbi hiam sitame nanglitum pachedam longle. Ya baru sitame pachedam longle. Lahai abang ke, this is a very black chapter in the history of Karbi Anglong. Labang ke as a student nanglitum kechokche do. Lasi labang ke don't blame anyone sita, non abang ne piwang kipuji abang ke, how are we going to march ahead? Kosonsi aphrang non kedampo? Kechokche phusar phisar atum lapu nangne. Halahai atum to thekthe rere alam belek lo. Sita non itum abang ke chipulo thek rere itum pulo, itum koson Karbi akhei aphan aphrang pon. Hala abang le nangli ningje mo. History le chipulo pula, ASDC aphan ta pudam lo, BJP aphan ta nanglitum kipu, atum aphan kipuji si ke-ong chola. Yes. MLA Dorsing Ronghang pini alangli clarify nangji. Chok. Ilitum pura pen. Delimitation alam abang. I am very surprised. Being a very responsible citizen, Mister Tokbi, why didn't you raise your voice? Delimitation alam aputhak, Karbi Anglong isi abhag je, ha, plain district along lutpon chok, 15 eko ane a polling station do. I have not seen any organization. Hadak protest ave ya ave, belek belek adim ke vangpik ke. Pilo tilo ta Karbi Anglong lo. Give and take policy. Give and take policy along. Labangso, chok iklo. The policy has been adopted because of very certain complaint. Labangso. No, but the matter has, why the matter has been taken? Chorolo, chorolo, Ingti Sangho. Kali, kali. Dengponlo chekroilo, sita kopi pulo ke-en ke. Manipur ason on trial aphansi keklem ma Karbi Anglong ta. Lasi, lamklar abang ke pu MLA Dorsing Ronghang ahin. Kala, ajahak alam athak terang de. Ajahak alam reply nangpipelang. Mo pen neli karju Khanduli along he. Khanduli along pini pandal kimle pi apot laso reply davilang latum.